aiyé de zedún nosol nati futi luti cúti ól asé, hín beggúnoré keéngorí gulam banaibó, terfalor bacát rakíbo. Ze koumottú zulúm hoóra zaibói, ze koumottún cánti faibó, e koume honódin Allaré notuaibó. Yián boro zulúm náki thíki thíki guli mari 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 féla de yián zulúm? Uggúa zerfa gór goillé en hoilé, ítarar mazé 7 din em baza. 7 din em baza de en hoódde niki añáttu zerfa uggúa gór goillé, honíkottu lager né, honó aiyó en hoódde né? Allah hoódde ó koumor hálot honódin nobodolibó. Zetodin foijjonto koum íbaye nizoré nize bodoli nofaribó, nizoré zodi nobodoledde óile, Islam zodi nodoredde óile, Kuran hadis nomani soledde óile, koum íba honódin, honódin. Allah hoódde kafer loiyóre mukatela gor, kafer loi jihad gor. Hotodin goriba? Onoráttu hokkán hotá fusár gorí tóile age. Añára Ruáingga né Bangali? Eçé fulic asé niki? Garittú lamai félaibo niki? Cóñço gorí kiyá? Añára Ruáingga né Bangali? Ruáingga. Ruáingga hoódde cóbdo nam yián dóitte onottú gom lage né háraf lage? Gom lage. Añára muhájer né musáfer? Muhájer. Añárar dec yián ná Arkan? Aró boro? Arkan. Añárar dec yián no. Añára e decór mazé mehmán. Añára e decór mazé híjrot gorí aiccí de. Kiyólla? Sori goittó? Duan goittó? Maramari ditó? Kiyólla aiccí de? Kiyólla aiccí de to hoóni fari 9 bosór ói giyói. Kiyólla aiccí de? Iman basaibólla. Iman basaitó aiyé de manúic ín endilla no. Añáráre dekíle iman besitó aiccé fánlla. Iman basar de besa bec kom. Iman basa hoódde hare? Iman basaitó aiccé de manúic íne nomás noforí tái nofaré. Iman basaitó aiccé de manúic íne hoziya fosad gorí nofaré. Iman basaitó aiccé de íne guná ham gorí nofaré. Decót táite maik basai nofarí, decót táite juma fori nofarí, decót táite azadir sáte Islam adai gorí nofarí. Zar karone azadir sáte adai gorí fare de héndilla ekkán decót añára híjrot gorí aigiyói goi. Fusár goillé dhoóñr dhek mari hoói, aññí iman basaitó aiccí de. En hoó de íte añára mofójoror nomás noforé. En hoódde óile íba iman basaitó aiccé de né besitó aiccé de? Tóile añára zodi iman basaitó aibólla zodi híjrot gorí de óile, tóile añáráre hoibó de túnor mazé muhájer. Ar noóile añáráre muhájer nohoibó. Ene musáfer hoibó de. Muhájer hoódde íba honnúa, zar moksód iman basaibólla ó, zar moksód Allar húkum falon goríbolla ó. Ek cáyere hoór, نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Jan basaibólla no, mal basaibólla no. E decór mazé aiccí de sóori goríbolla no, foicá hamaibólla no. Añára zodi aiccí de yián iman basaibólla hoódde óile, héñtte óiyum de añára sóhi muhájer. Sahábaye keram ólor híjrot zeén, añárar híjrot ó héen óibo. Tóile sahábaye keram óle zeén gorí abbar dec faiyé, húbuhú añára yó sóhi muhájer sahába ólor dhikka bonidde óile, añára yó abbar ki faiyum? Dec faiyum. Añára zodi muhájer noói, sóhi muhájer zodi noóidde óile, añára nombor baade benombor boni zaiyum. Ruáingga ek nombor né benombor? Aññí hoiddé ek nombor. Zodi ek nomboror moto gorí one táko, ek nomboror moto gorí tákile Ruáingga ek nombor. Kiyá? Dolil ki? ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، ہے ترکِ وطن سنتِ محبوبِ الٰہی، دے تو بھی نبوت کی صداقت پہ گواہی۔ Dec sáron nan nobi ólor sunnot. Híjrot gorón nan iman basaibólla. Yián óiye de nobi ólor sunnot. Fottek nobi dec híjrot goijjé. Fottek sahábaye keram dec híjrot goijjé. Zodi añára yó itarar moksod zeén accíl yián banaidde óile, oboicói añára yó tará zeén ek nombor, añára yó ho nombor? Namate. Añára yó ho nombor? Ek nombor bointe añárar híjrot tán sóhi ówa foribó. Híjrot tán sóhi óile, toi baade añára zeduggún ham goríyum, ín beggún hamot aibó. Zodi añára hó hó uzara zai, eén goijjúm de, dec loiyúm de, eén goijjúm de, fólana goijjúm de, dosana goijjúm de, ham óibo né? Osombob. Sáhabaye keram ókkole ze moksode híjrot goijjé, e moksode añárattú híjrot faa za foribó. Añí iín hoónor moksod no. Añár moksod ki, onoráre hoói. Añáre jihádor mozur uore hotá hoitó hoói. Incáallah lamiyúm, éçe lamibar age kessú hotá onoráre buzái dim. Añára zehón e decót mehmán, añára aái baade, añára aibar sommaidde, añáráre hálottún, sagorottún tulí loi loi, fresh faní di di, théng duwai duwai, Bangladecór zominor mazé barái loi, górbari gorí di, uçánot zaga di, háfiya di, oddók oddók bák gorí, Ansar ólor dhikká Modinar, éngoríyoré añáráre zaga gorí diyé dé, mosóit modorosa gorí diyé dé, éndilla hodin insán asé, ín honnín hoó sai? Hoói no fare. Bangladecór ulamaye keram, Bangladecór hestániyo báiyain, tará zodi añáráre zaga no dito, tará zodi añáráre bágeyoré bák goríyoré zodi añáráre oddók oddók no dito, añára eçé uçí ai faittám né? No faittám. Onoré ehón zará kesa torhari der góre góre aní aní, onoré zaré ehón bidec loi zaibólla lesti ogaira ól loi loi, zedún bálai onoré gorér, ítara honódin barái loito gil né ebeccót? Hoó ze dhoóñr gorí. No za. Giyé dé hon tará? Bangladecór hestániyo, Bangladecór báiyain, ítara añáráre zodi tulí tulí no loito, añáráre tará tulí loi aní baade, aníyoré ze tará din prosar gorí félai. Gari gari hoór loi loi, Bangladecór zominor ulamaye keram ókkole, thiañre thiañ no sa, bout Rohingyaye, hé, thikul thikul sonno banai, ítarar moloi ókkolor thiañ loi. Thikul thikul banai, gal marewa duanot, saár duanot boi boi, ere funi di di. Edún, ítara modot goijjé añáráre. Goitté goitté mosóit modorosa bañdí di di. Mosóit modorosar moloi ókkolor beton solai solai, héng gorí gorí ore añáráre solai. Dinor torokki, mosóidot manúic furaiya, kiya noiya noiya zulum, hora duwa. Kolobor mazé cúdu holiza musore fán toçof, fiça hái dinor, gorom gorom. Mosóidot saile manúic nuáñçer, hé, dinor hamot manúic nuáñçer, fóñte fóñte rasta rasta furaiya manúic. Cúdu Allaré dhaker de thaim íba. 2-3 bosór engorí zehón din Islam zette torokki ói zargói, ó añárar hótin ólottún matá dóijje. Matá dóri hoódde itará de, eén sulam mazé zodi taráre gulam banai no fari, eén sulam mazé zodi taráre añára hái no fari, eén sulam mazé zodi añára zodi taráre dinottú firai no fari, ar suzuk nai. Kiyá? Ítarattú ehón gór nai, bari nai, hána nai, tákibar thíkana nai. Ítarare zodi e thaimor mazé añára maiya dahái dahái, doiya dahái dahái, ítarare zodi añára dinor fotottú dure gorí no fari de óile, ar honódin no faijjúm buli hoi, aiyóre zará añárare modot gorér, taráre mana gorí diyé, hé, ulama ólor fathi, eçé beton seton iín cín, moloir fathi eçé gorí no faribi. Bondó ói giyé de? No mate. Aái faribó né ítara eçé? No faribó, sombob uddá no. Tóile taráre bondó gorí di, zará bondó gorí diyé, tará diyé né honó? No de. Añáráre de. Góre góre, duare duare aái aái, tuáñttún lac asé né, atur asé né, anda asé né, hámela maiyafuain asé né? Ki loibolla? Hámela óile kesa torhari, bura asé né, kesa torhari, anda atur iín asé né, tuáñrare bidecót loi zaibolla. Góre góre aái aái, engorí engorí ador muhabbot dahát diyan, añára musolman, tará yó musolman diyan olla né? Náki añárare zine goijjíl asól muhabbot Bangladecór ulamaye keram ókkole? Musolman de etolla añárare gorédde no, manobota. Maincé buzé, tíya garai thíki thíki guli mari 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 féla. En hoilé uggúa gura fuaye hoibó de, "Wallah, sówa ki zulum gorér wa," en hoó. Asóle uwá zulum nahi hé. Zulum honnán, nisi añsi loi loi, Decór zulum foórai fela zagói fán. Ekkuare decór Arkanor mazé ziín zulum hái, íin ekkuare foórai zagói fán. Kúci di di. Zedún jinis asé, íin beggún agagura salu gorí di. Dinottún, dórmottún, ze niki musibotot fore, ta Allaré dhake de. Musibotot no foille Allaré no dhake. Monot nái né? Ungula bari zar. Ere, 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 amburi, amburi aibar cót guli ottú, ottú zargói. Bouwor gaat uggúa burka nái. Fua uggúa keñlot ar uggúa hañdot. Doriyat bácer. Eén hoódde, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Se fure fán forer. Mone mone hoódde, "Allah, ekká Bangladecór hañsá dórai di." Dua gorédde Allar hañsé. Bangladecór hañsá dórai di. 1 bosór ba 2 bosór aní gaiccí. Yar baade zai, añárar hóti no óle, añárare muhábbot dahái dahái, nise añsi loi loi, ekkuare dinottún, dórmottún, zulum foórai felabai, nise añsi loi loi baade, ze kiyamot anewala nosol, aiyé de zedún nosol, nati futi luti suti ól asé, hín beggúnore keéngorí gulam banaibó, terfalor bacát rakíbo. Ze koumottún zulum foórai zaiboi, ze koumottún cánti faibó, e koume honódin Allaré no tuaibó, Allaré no dóribo, Allattún dure óile, zulum foórai zaile goi, koum íba kettalit fori zaiboi. Endila koum íbare terfalor bacár mazé, hé, gulam banaiyóre, anewala 14 gucthí nosol ín beggúnore gulam banaite asan ói zaibo. Yián boro zulum náki thíki thíki guli mari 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 fela de yián zulum? Honnán zulum? Sairó dhakottún girar bútore, terfalor bacár bútore, one be azadi fai félaiye buli thári añára. Azadi hó, one zodi azad ó, one zoto boro fucá ola ó, ekkán thoinor sáni bani fariba né? Dhoóñr gorí mató na ze. Tohón azad óiyo de. Azadir nam gorí, e dec yián añár, ebbe fai félaiyi fán gorí, kettali gorí gorí añára solir. Hondilla kettali? Allahu Akbar. Uggwá zerfa gór goillé en óileyo, ítarar mazé 7 din em baza. 7 din em baza de en hoódde niki añáttu zerfa uggwá gór goillé, honikettu lager né hono aiyó en hoódde né? Ín bóle muhájer. Uggwá fua sunnot goráiye de, éçe yó em baza. Íba ki hotá? Sunnot goráiye hoódde no ni? Abar biya cádi, biya cádi hoódde yián sunnot hoódde no ni? Moloi tuaibó de direct hotónot, nekár thaimot. Yar age moloittún kessú, moloire dahá hoódde no dibó yar age. Kiyá? Em bazai no faribó de? Ín kettalit fori zagói de koum íne goré de. Kintu yad gorí so, en ekkán koum íbar uore en ekkán somoi accíl, ze somor mazé azan diyé, baáre asé, baijja baijja gola diyé. Nái? No accíl somoi? Dhoóñr gorí hoó ze. Onora ekkarar goródde dhoóñr gorí hoó foribó. Ek macor mazé hom az hom tinnán din óile Allar rastat za foribó. Foittek górottú no zai no faribi. En uggwá somoi accíl né? Accíl. Accíl. Honó uggwá honikiyóre zulum goijjé, betailla maiyafua uggwáre fiça diyé, zulum goijjé, otóba sári felaiyé, yiánor mazé action accíl né no accíl? Accíl. Fotór mazé openly tas kéla dóra accíl né? Ó baadi fainná baijjé, hon baijjé. Zuwa kélaiyós. Tablet hái faijjíl né? Sombob no. Sombob no. Gan bazana ká, ín dó ebbe nái. Hén uggwá thaim. Kintu zeén óuk, tará goillé gorók. Mone hoilé ítara baijja gola di, ítara zena goittó golók goi. Kintu bála gan dó goijjé. Mone hoilé manúic kún gorók, betailla gorók. Yián ó hóraf. Hóraf fán goillé yó, eçé hottún gúra koum dinor uore accíl né no accíl? Boro gorí hoó ze. Accíl. Zehón añára kettali gorí no farir, zehón añára nas gan gorí no farir, tohón añára dóri dóri baijja baijja, dóro, iót uggwá asé, yá sontoras, en gorí gosá di félai, baade ela kettali gorí giyói. Kettali goillé badá doiya nai duwa. En uggwá thaim añárar uore aigiyé goi. Mor bazi ól, añára zodi muhájer ói táki, sóhi muhájer, añárattún hámaka nizoré nize bodoli féla foribó. Nizoré nize age zodi bodoli, toi baade añárar Arkanor acá asé, ar noóile honó acá nai. Allah Kuranot formar. Sura Ra'd, 11 nombor ayat. Allah hoódde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah hoódde, koumor hálot honódin no bodolibó, zetodin foijjonto koum íbaye nizoré nize bodoli no faribó. Nizoré zodi no bodole dóile, Islam zodi no dórodde óile, Kuran hadis no mani solodde óile, koum íba honodin, honodin azadi adde cánti no faibo. Koum íbare dekíle sinta yó lage, afsus ó lage, fet ó fure. Ken hoó? Sinta lage de, ahare, enken bekuf ói giyói ya. Íbattún hare dóra foitto, har fisé duñre sóba. En hoi, sinta lage. Abar fet ó fure, innoni fiça háiya mozulum. Abar guccá yó uçé, fiça hái baade uddá ken no buzér. Yián guccá yó uçé. میں بندہ ناداں ہوں مگر شکر ہے تیرا، رکھتا ہوں نہاں نخ نہاں لاہوت سے پیوند۔ لیکن مجھے پیدا کیا اس دیش میں تو نے، جس دیش کی بندے ہیں غلامی پر دامن۔ Gulamir uore razi óde, héndilla uggwá koumor hañsé, Allah, tui more ken di feçaiyós? En hoi hoi Allama Ikbale afsus gorédde. Musolman, añára Rohingya Musolman, añára hodin iman wala, agagura, fottek decor maze yián mochúr de, Rohingya Musolmanor iman beci cokto. Kintu kendilla cokto imanore durbol gori gori, mosóit háli gori felai, modorosa háli gori felai, mojlis ól háli gori felai, hén hodin adot dahái dahái dormottún dure gori felaiye de, dustor lebel di di ducmoni, yián gori felar de añára hoiyó no fari. Hoiyó no fari. Ín abar añárare dormottún dure goribolla en gori kucíc goribo de, adot daháibo de, muhábbot daháibo de, añárare goribo de, añárar dormore goijjé né? No mate. Onorar eçé mosóidolla leftin hoçé? Mosóidor leftin hoçé? Pablike bainde de náki uitará diyé de? Itará diyé de. Osombob hotá ín sur goijjó de. Itará diyé de bolla golla né, onorá sur gori gola felaiyó de. Osombob hotá ín. Honodinó sombob no. Tinnán gór zodi, muúntu ekkán zaga loi tinnán gór ola dorhasto dibar fuañre fuañre leftin aibo né? Hoó de añárattú ekkán leftin lagedde, dibo né? Mosóidor maze toblig ola aiyé, mosóidor maze fonná foredde fuain asé, hefzahánar maze fuain asé. Ekkán leftin lager, otóba diyan leftin lager. Dóna buli hoi dorhasto dile dibo né? Dór gori hoó. Onorá ekkarar gorot diya no dibo. Tóile buzá zadde, añí zodi Ruáingga ói, añár fonná foredde híno Ruáingga, añár góror maze, añár e mosóidor maze ebadotolla aiyédde híno, añár Ruáingga toblig wala, tarálla zodi añí dorhasto dile yián ká kobul no? Yián ká kobul ó? Tinnán góre cúdu dorhasto diyé de ekkán leftin ola, yián ká kobul ó? Yián ká kobul ó? Gór ekkán zodi elai, mattro elaiye de, terfallan uçí giyé de, bana diyóre uottú hodin faní siñçí di bizai diyé de, edduror maze zodi uggwá volunteer ai sóbi mari tuli de, fúañti fúañti nogot nogot bañc gas aibo né? No mate itará. Aibo. Guarantee aibo. Onor mosóid ekkán zodi bera uçí giyói, manúic to no goler, eçé hottún kuñir goli zodi tuwaf goille yó, zodi onor 1000 zodi volunteer ai, 1 lak kán zodi sóbi tuli dile yó, ekkán hono dara aibo né? Osombob. Tóile yián Ruáinggar mosóid no né? No ká aiyé. Otoso e mosóid, modorosa, inor ekkuare bañdí di di, inor tonhá solai solai, solaiyé de, odode añárar musolman bái de tálla, musolmani dorot loi muhábbot goijjé de tálla, añárareyó muhábbot goijjé, añárar dórmoreyó muhábbot goijjé. Hín óilde Bangladecor hestaniyo báiyain, Bangladecor ulamaye keram, ítara añárare muhábbot deháiye. Ehón añárare zara muhábbot gorér, ítarar gín asól muhábbot no, ítara cúdu añárare gorédde, zate añárare dinottún, dórmottún aste aste dure gorí, yar fore anewala nosol, hín beggúnore kiristan banaibar moksod ar kessú no. Ar kessú no. Endilla kucíc goríbo de yián Allaye hoór. Moloi Sulaimanor gal maijja hotá no saiyó. Sura Bokara 109 nombor ayat. Mac sáb tará mari mari Google-ot search gorí saiyó, misá hotá óile. ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا. Yuhudi Kiristan ókkole beci kucíc goríbo, beci kucíc goríbo. E musolman huciyar, saiyó, saiyó, nisi añsi loi loi, dustor lebel di di, dinottún, dórmottún dure gorí felaibo. Onora zodi ehón iman hára, ehón Kiristan óiyon hoilé osombob. Fainna baijja hon baijja bái endilla hoói eçé to lob faile. Baijja bái sommaze botol hát de jumot do no fore de tío ai baijja bái. Kiya? Kolima ola to, yián mani no loibo honodin, sombob no. Tóile íbare yián mani no lodde óile, yián no hoi, aste aste, aste aste, aste aste, dhire dhire, ekkuare gujja foijjonto foóñsaibolla, dhire dhire loi za foribo. Dhire dhire loi za foribo. Ene hoódde huzur, ín tin sair zon óiye de. Añára no óiyum. Ín tin sair zon, fañs zon, 10 zon, gúñra théng halir mazé ek bollok gúñra, ek far gúñra. Ói giyói né? Decót táite fúnnila né honódin? Aste aste loi zaibói. Sairó hottú far yó asé tarálla. Sairó hottú far yó asé. Héngorí óre aste aste añárar nosol ól héngorí loi zaibói de añára óto no faiyum. Hoódde huzur, ín hozzon giyé de añára no zaiyum. Golot hotá ín. Dhoóñr uggúa botgas kaça forer hoilé, híbare durot bazarot zai, kuróil ekkán banai, aiyóre gujjattú loi de haçi fare néki? Hoó na. Fare né? Keén gora fore? Ki haça fore? Dheil haça fore. Agottún botgas íbattún dhoóñr mikká dheil haçi, sasi usi baade dhañdhiya fore, dhañdhi faille tói baade kuróil yián loi botgas kaça zaibo né? Dhañth sára ká? Sombob no. Tui ítara buzedde, gura botgas to ene kuróil loi haçon sombob no. Hámaka dhañth bana foribo buli hoó. Ruáinggar eto boro musolmanor botgas. Kintu zodi duzon, ekzon, fañszon zodi loi zai, dhañth banai faredde óile, musolmanor Ruáingga, musolmanor botgas íbare gujjattún haçi, dam gorí kiristanot félai de asan ói zaibo. Fikir. Sob somoi fikir matát sowal. Mor bái háin, matá agagura diya foribo. Ze koumore gulam banaito mone hoó, e koumor hañse hók ham ham salu gora foribo. Ere bútore nombor 1, Arkanor zomin. Hon tarar fidor uore? Juwan ólor fidor uore. Buraye fikir no goribo, buraye hoódde, ikká zon no zon, 50-50, zaito fari no zaito fari. Hoódde ikkár fikir gori, hámaka zaga goribo de ekkán rasta asé. Zaga asé, yíanor nam kibor. Yíanor nam kibor? Kobor. Yíanor fikir gorí buli hoi gaiththí buska hañdor loi mosót goillé. Ibá Arkanor fikir goijjé na ar? Gura gura uçé de ítara hoódde baba tarare Moge fitthé bóle. En hoibó de. Ítara zulum dekké né? No deké. Tóile gurar uore yó no, burar uore yó no. Men Ruáinggar azadi cánti, Arkanor azadi cúdu matro juwan bahádur dhuawalar uore. E hákku tará sinta goijjé de, dhuawala inore zodi gunát mubtala gorái, luçai eri faijjé de óile, ceththa gorí felai eri faijjé de óile, yar baade Arkanolla fikir goríya honikka no táibo. Ítarar anewala nosol ín beggúnore gulam banai, fatiya goraiyum, mani aste aste kiristan banaiyum. Ya, ze bahádur, ettór dhuawala bahádur, hítare zodi añí zuwa kélar lagai di fari, sokka kélar lagai di fari, fote fote rasta rasta maiyafuar leela di baade tejjam banai, ítarare zodi dhuwa norom gorí feli fari, imanor pawar zodi homai feli fari, uggúa siyon, leça, agura funda, mogor fua, zibá gojjar fiyaijjar nan, ítattú iman asé de né? Ítattú ekkán gairot asé de. Yián añár dec buli hoi ekkán gairot asé de. Endilla ekkán gairot uddá musolmanor fuar kolbor bútore no táwa. Juwan bahádur ólore ceththa gorí felai dibo. Ek wokto nomaz nai, ek wokto ruza nai, honodin ekkán adob kaida nai. Endilla gorí zette solai faribo, baade aiyér de nosol ín beggún gulam boni zaibo. Zulum ó zodi bahádure deké, gairot ó zodi bahádurottú táke, imanor pawar ó zodi bahádur íbattú táke, tóile ítara hoódde ki, ar to añárar felain telain ín no háçibo, baijjai dec loi felaibo tara. Héen óile tarare norom goitté ki laibo? Ítarare gunát fela foribo. Mosjid madrasattú dúri gora foribo. Baade iman komzur ói zailoi, aste aste dhuwa norom ói zailoi, gairot tán uddá kolbot no táibo. Héen te íbar maar de bóinore zodi racon kadot ar de gecor kador mazé hote mote duñrailé yó, ítattú gairot no aibo. Háraf no laibo. Kiyá, ítattú de iman komzur ói giyói, háraf ká laito ar. Allahu Akbar. Mor bái ain, iman hoddé yiánore dóngco goríbolla, sairó hottún bilati kuttol bair óiye. Añárar fuzi aindore, añárattún cíkka diya foribó de imanor. Iman nan zodi añára cíkka diyóre mozbut banai fari de óile, oboicói somazor mazé añára am gas lagaile zamor acá gora no za, am gas lagaile am fuçibo de. One somazor máze ziín gura gura fol uçér, híinoré zodi one am gas laga fán lago, óde am hái faribá. One am gas lagaibá, eçé hottú kettalit félai dibá, dinottú dure rakíba, abar zaiyóre zamor acá goríba, golot. Honodine no faribó, sombob no. Giya uçédde sara sara ziín fuain asé, eçé aái dhoóñr óiye, fuain ínor átor máze mobail sára endilla uggúa fua dahái faribá né? Free Fire. 1ta baze fán sola de. Añára ziín waz duattú zai, ratiya, raittor 12ta baze, 1ta baze sófor gorí de, fotómote din de beggún sara sara fuain. Sara sara fuain, thaner mobail. Sara rait. E fua íbaye cúddo gorí fecáb goríyore muti faní uddá hóros no goré. Dini cíkka nái. Tóile ítarar ekkán fikir, zara juwan asé, tarare zodi norom gorí fare, e koum íbare gulam banaite asan ói zaibo. Gulam banaite ek nombor fikir, juwan ólore ki goron? Norom goron. Aste aste zodi entú hozzon far gorai feli fare, yar baade dat, dat banai, ekkuare kuroil loi, gujja uddá hari musolman, beggúnore kiristan banai fela fikir. Incáallah, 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 zodi añárare sereda hottú nai, golar uore zodi suri dileyó, sinat boi zodi jollate zora dileyó, honodin añára incáallah iman hodin no haraiyum incáallah. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahideen Arkan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Hái, hái, hái. Át tuli dehá foribó Allare. Pawar, musolmanor awaz e pawar íba. ہلکا پر تیغ ہے، سینے پہ جلاد ہے۔ ہلکا پر تیغ ہے، سینے پہ جلاد ہے۔ لب پہ تیرے نام رہے، دل میں تیری یاد رہے۔ Sinat boi aró zodi jollade suri zodi gocá dóileyó, hétun to zubanor maze táibo de Allar nam, kolbor maze táibo de Allar yad. Rakí fariyum de incáallah. Yar baade ze honó koumore zodi gulam banaito mone hoó, koum íbar maze honódin elómdar uiththó no dibo. Ki uiththó no dibo de ze? Elómdar uiththó no dibo. Rohingyar bútore uggwá MBBS dahái faribá né? MBBS asé, feti dhaktor. Ek bollokor maze 20-30 soddor asé. Ín MBBS né feti dhaktor? Dhaktor sátara guccá no óiye, Allar waste onorattú maf sai. Uán buzáibolla hoito saidde MBBS. Uggwá Rohingyar bútore MBBS uiththé de asé né? Osombob. Nai ka? Nai ka? Otoso Inglicot hotá hoi fare de. Bidecor maze mani direct original English hoi fare de, endilla fuain Rohingyar bútore to asé né? Nai? Asé. Asé de hín, banaiyé de. Arkanor zominottún mastor sáb ól ai ai góre góre, góre góre, private or bebosta gorí, 10-12 kelas foijjonto bebosta goijjé de. Entú neille de fuain. Entú neille de. Ín zodi no táito, elómor bebosta añárálla goijjé, lal lal eskul di. 8ta baze bondo gorí diye, "Ei imam sáb, bondo. 8tar fore foráibar onumoti nai." Asé né? Dhoóñr gorí hoó. Ezzone dhahito ai, ar ezzone biskit hábai. Hái helo mari 4ta baze fán dhaijje Rohingyar fua. 9 bosór foijjonto fonna foijje de, ekkán Ingrizir maze nam lekí fare, en hono neille né? Neilibo né? Neille de endilla hono ki asé né? Nai. Noiya noiya ai baade hoek bosór no kule, 2-3 bosóror bútore, alhamdulillah, mastor sáb tará ki fikir goijjé hono óibo, 10-12 kelas salu gorí diba lage. Góre góre private, onorar eçé asé né? Asé. Salu gorí félaiye. Salu goijjé bóli to en en fua ól, hiru hiru fua ól neele, zin Ingrazir maze hotá hoi fare, faijjó hoi fare fán. Maiyafuwa ól uddá hoódde endilla asé. Ín honódin lal eskulottú neilto né ze? Neilto né? Te elómdar tuledde náki hái helo mani neçai eri buk banai féledde? Buk banai féledde, mor báiyain. Tóile añárar koumor bútottún honódin elómdar uiththó no dibo, zodi koum íbare gulam banaito mone hoódde óile. Uiththó dibo, dibo de yían bái lebel. E mastor, sais, huciyar, suañt lobi sóri céc. Suañt loi fare né? Moktobor maze imam sábe suañt loi fare né? Fare. Tóile sú átor lode éçe fuain zaibo náki sú átor no lode éçe zaibo? Direct yiánor opposite. Direct opposite. Accá, moktobor mazé moloi sábe honó fuaindóre, itaró Abdul Amin tarare dhahailiya goi engo di feçá de asé né? Nai. Fuain dhahaito di feçá né? No di feçá. Tóile eçé ká? Dhahaito di feçá. Tóile dhahaito di feçá de éçe zaibo, náki dhahaito no di feçá de éçe zaibo? Dhahaito di feçá de éçe zaibo, no ze? Éçe loi zaiba de. Zetúnor mazé biroti lage, kettali gorí gorí, sob somoi nasat esat di, hái helo esat dile, dhula esat dile, zeçé niki kúci kettali óibo, fuain éçe zaibo, náki noforer noforer fán laile ek kutturó di cúro cúro baijja aiyé de éçe zaibo? Allahu Akbar. Direct opposite ham. Kiyá? Dinottún, dórmottún dure goríbar plan, mor bazi ól, yián hoitó saidde añí. Éçe honó noforáiyo en hoiddé no, Bangla Ingrazi noforáiyo en hoiddé no, Moga noforáiyo en hoiddé no, kintu dini elóm ziyán asé Allar hukum, iman taza goríbo onor fuare, oboicco yián foron nan onolla foros, onor fuaindóre foron nan, ítarar uore yó foros, onor uore yó foros. Fariyum né incállah cíki? Tóile koumottún elómdar uiththó di no dibo honódin sombob no. Ruáingar bútottún zodi femili femili, cóto cóto femili, zarare kuthi kuthi, lak lak tiañ hóros gorí, bidec zodi neng ekra loi zai faredde óile, uggúa Ruáingar fuare baáre kolej varsitir mazé foribálla onumoti ké di no faittó? Asé né? Onumoti asé né? Asé bálla? Ukiyar gate fara faredde suzuk nai. Entú neeli faredde mouka nai. Neille de yián ó sur. Oforad. Ín kene añáráre ehsáni gorí ore sát tara neilto de de. Ar noile entú neil onnán, girar baáre onnán oforad, Ruáinga. Oforad keu ki ói? Gulam de. Añárar gulamiyotor zindigi honódin céc no óibo, zodi añára húciyar no ói, añárattún giyan laibo. Zodi añárare bidecót MBBS bonibálla, doktori digiri loibálla, injiniyari digiri loibálla, endilla zodi añárare onumoti de, añárattu suk kúli zaiboi, siyasot bari zaiboi, demak bari zaiboi, héen óile terfalor bacá sári, keéngorí azadi loibo de yián añárattún plainor mazé ai zaiboi. Ai zargoi de óile ítara gulam banaibo hare. Malik táile to gulam táa foribo. To gulam banaibálla honó suzuk no táibo. Zar karone eduggún femili zodi bidec loi zai faredde óile, eduggún kuthi kuthi tiañ hóros gorí faredde óile, uggúa Ruáingar fua kolej varsitir mazé foribar onumoti ká nai? Fotiya Háthazari mazé fuain fonná fori, íin ó de nam bodoli di di. Nam bodoli di di. Entú zeén fuain cót cót nombor loi loi foittó basa, nombor 1 loi loi aiyér, héndilla ó de Ingrazir bútottu yó foittó bóli, hámaka ó de digirir mazé nombor 1 loi loi aitó, incállah. Íin óilde Ruáingar fuain. Eén zehen hafezar kuwot ola. Íin aijja kemfor mazé boi táki táki ekkuare buk boni zargoi. Buk boni zargoi de náki banai féledde? Dhoóñr gorí hoón asé. Aró elómdar uiththó no don mani ekkuare céc. Ar koum íba honódin torokkit zai no faribó. Añárar mastor ólore beci beci salam, very good mastor ólore. Alhamdulillah, beci kúci lage. 10-12 kelas dóri zaga zaga salu gorí félai, héçe dóri fuaindóre Ingrazi, ek kelas óite loi 12 kelas foijjonto, uggúa fuare mastor digiri foijjonto foradde, ín ehón kemfor mazé salu óiye. Yíanolla beci kúci, onoráre donnobad. Allaye onoráre aró torokki gorouk, dilottú beci dua aiyé taralla. Alhamdulillah. Añárar koumor fua ólore imanor cikka de, eçé hottú duniyabi cikka, dini yián, añára beggúnore di, koumor azadi tuwaibolla beggúnore toufik nosib formok. Añí e tumfani ín hoibar erada no aiccí, ín wasor baáror hotá. Onorar samne ayat ar hádis foijjí de, ínot yá lami diya. Ei, lamibar agottú tóile arekkán hotá hoói di. Huzur, añáráre tóile gili felaiyé, hái felaiyé, añáráre gili felaiyé. En óile añára ehón azadi faiyum kene? Añáráre dhoraibó kene? Añára ki goillé añáráre dhoraibó? E sombonde añí onoráre duwá ayat pec gorí. Añí hoiyum de no, ki goillé dhoraibó de yián Allaye hoibó de. Saiyó. Nombor 1, kafer óle añáráre dhoraité, Kiristan óle añáráre dhoraité, Musolman hoddé íba bagor fua, bagor fuar nam gorí dhoraité, bagor nam dhoraité, Musolmanore hokkán ham gora foribó. Nombor 1, Musolman ólor ettefakiyot táa foribó. Ki táa foribó de ze? Ettefakiyot tákile ei Musolman inore kafer, Yuhudi, Kiristan óle dhoraibó. Añár ikká soóza onora. Sura Anfal, 46 nombor ayat. Allah ayat ibár mazé hoódde dhoraibó de honnánot. أطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا. Allah hoódde, musolman o mumin, Allar etaat goró goi, Rosulor etaat goró goi, Allar hotá mano goi, Rosulor hotá mano goi. Mani Allar zedún hókum asé, ín mano, Rosulor torika zedún asé, ín mano. Bade hoódde, dóro gorí nomás fori, Rosulor torika mani, baáre neeli maramari do, enne? Allah hoódde, ولا تنازعوا. Afosor maze hoijja no diyo, hoijja no diyo. Diyo. Dile keén óibo de? Dile diyan hóti. Musolmane afosor maze hoijja dile hóti hoán? Diyan. Nombor 1. فتفشلوا. Zodi musolmane musolmane hoziya dedde óile, hétte hóti óibo de, tuñí selfadura boni zaiba goi. Musolman selfadura boni zaiboi. Zodi musolmane afosor maze hoijja bazadde óile, musolmane musolmane afosor maze lorai goredde óile, oboicói itarar kolobot ziyán bahaduri asé, yián durbol ói zaiboi. Itara selfadura boni zaiboi. Hoijja de de tolla. 2 nombor. وتذهب ريحكم. 2 nomboror maze hóti hoijja bazanor duara kaferor kolobor maze ekkán dhor asé, musolmanor dhor, imandaror ekkán dhor, kaferor dilot asé de, yián otometik tarar dilottún bair ói zaibo. Hoibo de, hoódde zinore añára dhorailam, musolman imandar, beci powerful, itara Allahwala, héng hoiyóre zara dhoraito, yián bettefakir duara, naettefakir duara, yián otometik tarar dilottún neli zaiboi. Hoibo de, añára zarare dhora foitto, añárattu zarare dhora foitto, tara afosor maze mari mari hótom ói zargoi, añárattu ar tarare dhora ká forer. En hoi, itarattú diyan musolmanor dhor asé tarar dilot, yiáno neli zaiboi. Onor dilot ma bahaduri asé de yián selfadura boni zaibagoi. Diyan hóti, maramari donor duara. Añí hoiyí de na Allah? Dhoóñr gorí hoó Allar nam. Allaye hoiyé de. وتذهب ريحكم. Tóile ki goríba hoijja no óibolla? واصبروا. Sobor goró goi, sobor goró goi. إن الله مع الصابرين. Sobor goró de óile tuáñr fúañti Allah táibo. Allah táke de óile hétte tuáñre honikiyé hoçai no faribó. Tóile ettefak tákon nan, ettefakor kuwot, borkot, yiáne kaferor kolobor maze ru'b dhali rakíbo, kaferor kolobor maze dhor táibo. Yárfore arekkán ham goille kafer ól, kiristan ól dhoraibo. Ayattore bála gorí fúinno, ar point yián 1 nombor. Onora zara boiccó hutba fúnor fán gorí boi táko. Nuaiyé di bare nuaiyé goi durot tiyagare rakó. Osubida nai, onora añáre disturb goríba de abar. Uggwá manúic matile uddá añár demak lori zagói. Yá ki hoiyé de borai ki? Arekkán ham, dhoraite. Yián óilde Sura Anfal, 46 nombor ayat. E ayator maze Allah hoódde, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ayattore bála gorí buijjó. Faille zara Moga zano, Ingrazi zano, Urdu zano, tara cas goríyore ayattore tocri cúndor gorí saiyó. Google-ot mailleyó faiba, oinno oinno hádisor kitab ólor maze, tofsiror kitab ólor mazeyó faiba. Nombor gán mailleyó óibo. Sura Anfal, 60 nombor ayat. E ayat beci moza. E ayattor maze ki hoór? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. E duniyar mumin, e musolman, tuáñrare zodi kaferottún dhorat dóre, kaferor dilor maze zodi tuáñrattún dhor golaito mone hoó, kafere tuáñrare dhoraite, tuáñrattún hokkán ham gora foribo de ere bútore, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Kaferor mukabalalla, kafer loi mukabala goríballa, tuáñra toiyari logói, kuwot hásil gorogói, cokti zurogói. Baiththá hoilé toiyari logói, training logói. Musolmanottún kaferor mukabalalla training lonnan, toiyari lonnan, musolmanolla buliyóre foros. Ki ros? Foros. Musolmanottún kaferor mukabalalla training lonnan ki? Foros. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Allaye kuwwa en hoiyé de. Allah pake kuwwa hoiyé de cobdo ibát tolowaror namo nai, tiror namo nai, hátiyaror namo nai, cúdu asé de kuwwa. Kuwwa mani cokti. Toi ekkánor namo no olode Allaye, ekkánor namo no olode ze thaimor he thaimor, ze thaimor he toiyari, Sáhaba ókkole hoilde, tiror adde tolowaror, añára zodi ehón training zodi tiror adde tolowaror loi, añárare durottu thíki dibo né? Mato na ze? Dibo. En óile tiror adde tolowaror thaim céc. Ehón or ziba training lowa forer, ehón ziba toiyari lowa forer, híba tiror na tolowaror naki hátiyaror? Boro gorí hoó ze. Hátiyaror. Híba zodi añárattú lowa forer de óile, yián lon nan foros. Yián zodi loi, ki óibo? Yián fore hoibo. Arekkán hoi féler fúañti. ومن رباط الخيل. Ó musolman, era hottú training to loiba loiba. Zodi kaferor mukabalalla gura falo goi, gura falo goi. Allaye gura failde hoiye de. Tóile ehón gura haçibo né? No haçibo. Gurar zagat gari, atom bom, zuro goi. 9 bosóror maze ek femilittú zodi matro 100, 100 tiañ ek bosórot óito, ek bosóre 100 tiañ di no faribo de endilla façaiya asé né? Nai. 9 bosórot ek femilittú zodi 100, 100 tiañ zoma óito, Arkanor zomin zai zuddó gorí lowa no foitto, kini loi faitto, kini, kini. Faitto né? Zedún 1xBet mariyóre añárar juan ókkole hábaiye, edún hostor tiañ, 1xBet mari mari zeduggún bikari boni giyói, hín beggúnor tiañ zodi, cúdu matro beggúnor tiañ zodi táito, e Rohingyar tiañ hín loi gúra Arkanor zomin oddók ene kina faito né? Zuddó gorí dóla no foitto. E Rohingyar tiañ hoto mote céc. Allah hoódde ki, e mozlum, kaferottu fiça háiyodde koum no né, tui tiañ zomar gor goi. ومن رباط الخيل. Gari zuro goi, atom bom zuro goi, mal zuro goi, gura falar zaga. E diyan zodi goró, ette ki óibo? Diniyan gorónor dara, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Ayat aijjó céc no óiye, aró lamba asé. ترهبون به عدو الله. Training lodde óile, tiañ zoma gorodde óile, hétte tuáñr ín dekíle, ترهبون به عدو الله وعدوكم. Allar ducmon sara fitibir kafer, ín otometik dórai zaiboi. وعدوكم. Tuáñrar ducmon zin Bormar maze goijjar, híno otometik dórai zaiboi. Training lodde dekíle, tiañ foicá zoma goródde, mal sóro saman zuraibálla, ítara zodi fúne deké, yíanor dara Allar ducmon sara fitibir gín beggún dórai zaiboi, عدو الله, abbar hoódde وعدوكم. Tuáñrar hodin ducmon asé, ibá Rohingyalla na zole bana. Tuáñrar hodin ducmon asé, Bormar maze goijjar de, híno dórai zaiboi. Ki dekíle? Training lowar de, tiañ zoma gorá ín dekíle. Zodi eçé hottú kemp fouror hañsá loi, murar hañsá, edún fuain bóle, dhoóñr dhoóñr bahádur, ítara bóle ki lor, training lor, ítara proshikkhon lor, hén hoi zodi deké, hén óile tara eçe táite dhoraibó de cún cún. Ítara mone goríbo de, añára mone goijjílam de ítara e decót zai kettalit fori giyói, hái hái faromor kura boni giyói, hén táijjilam, ín to asóle no. Ítara to aibólla toiyari lor, hén óile añárattún mone mone dhora foré. Kiyá ítara de toiyari lodde dahá za. Toiyari lodde dekíle otometik dhora zaibo. Allah hoódde náki Moulovi Sulaiman hoódde? Allaye hoódde, saiyó uñciyar, añí no hoiyum, Allaye hoódde hotá. Arekkán, ar hodin ducmonor hotá. Ódode Allaye ayat ibár mazé hoói der. Ki hoór? وآخرين من دونهم لا تعلمونهم. Allah hoódde, ar hodin en en ducmon, ze ducmon tuáñr uçáne uçáne duñrer, tuáñr dorozar montú ai ai gurer, kintu inore tuñí ducmon bóli no buzor, in tuáñr dustó bóli buzor. In kintu tuáñr ducmon de yián. Allah hoódde, لا تعلمونهم. Tuñí in ducmon de no zano. Añára ducmon de no zani. In añára dustó en tari. Ó Allah, en bála goittó aiccó de añára en hoi. Duñri duñri ai. Sar adde maidom duizon ai. Ówa, Rohingya mozlum, keéngorí solot diya. En hoi Sokina bittu fusár goillé bebbe norom ói zagói. Ó Allah, keéngorí soliyó? Zamai uwá mori giyói, decót mari félaiye, uggwá zer fua asé, biya uddá di no fari, endilla diya. En hoi bilai zagói. Toratori ki hoó, tottú zer fua uggwá asé? Zer fua íba, íbar zamai íbattú lowa foribó, íbar thiañ íbattú zoma gora foribó, sóori dibi na? Hoódde añár báiye Ingilíc tingilíc no zane, ABCD no zane, susukki halaiyó keén goijjó? Osubida nai, hólifa Ahmod dibi né? Hoçé loiyé? Dhoóñr gorí mató na. Hólifa Ahmod loiyé. Loi baade ze maiyafua ze Sokina bizi góror bútore táa foittó, ibáre foñte foñte rasta rasta hazinna binna dui thaim aite zaite juan fuain zin hoiccá fuain duanot boi roiyé, hítara hoódde bazi Sokina bizi zer fua uggúa asé de yián neille. Fisali dóijje ela. Aste aste zenat mubtola ói giyói. Mor bazi ól, hítarare engorí neelai, susukki halunire sóori. Ebbe no farer hoilé hoçé óliyo faiyé? Hólifa Ahmod óliyo faiyé. Faiyé né? Yala Sokina bire hoó, hoódde tui boi tábi né? Toré ekkán diyum né, Allah, edún balai goriba de, en hoilé, ó, toré ki goittám hoó? En hoilé mottor ibáye hoóde, añáttu yó to elóm nai, añáttu elóm sára añáre hoçé sóori loiba. En hoilé ibáye ki hoó? Volunteerore faní hábai faribi né? Hare bóle? Volunteerore faní hábai bolla loiyé de ibá morotfua né maiyafua? Maiyafua no, cúdu ettór gai. Eçe cóñço no lo. Kiyá ibá dina din bór itará laribó to alcía ham de. Itarattu honó ham nai. Alcía ham mani boi boi tákon. Yala ibáre zeéñtte volunteerore faní hábaito loiyé, sára din 300, 400 manúic alcía ham gorédde eçe. Guri guri, guri guri, 10-12 zon maiyafuain, dhoóñr dhoóñr dheré monnan raikké de faní hábaibolla, ítarare guri guri ekkán hotá. Ki hoó? A faní, faní. Guri guri cúdu ki? Fanír tren no laileyó, a faní, faní. A faní, faní mari mari zenat mubtola ói, ettór dhuñwala bahádur bagor fua, cíyalor nan buzdil boni giyói. Tóile tarár matá, aññí toré zenat mubtola gorí de, en hoi goráibo niki? Plan loi fakkarai, dhuñwala ítare mosódottú dure keéngorí gorí faribó? Moksód yián gorí felaiyé ódode. شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، شیر کی اولاد ہو کر گیدڑوں کی زندگی، جینے سے مرنا بہتر اس طرح کی زندگی۔ Eddúr dóri hoiyé de hotá beggún onoráre bune sisippa galottú aigiyói de. Mani aññí ayat adde hádis fúinni de, íin taijjó no lami. No buzó falla. Íin onorár tokaza loi agottú mukóttu aigiyói de cúnzun. Aigiyói de cúnzun eçe 1 gónta óigiyói. No buzó? Ehón direct moksód ziín asé, híin lamiyóre zeddúr hoi fari. Kintu zeén moksód asé, yíanor age iín hámaka zoruri. Etálla Allar rohmote mukóttu neela diyé de. Ela aiyó. Hóde huzur, tóile añárattú ehón ki gorá foribó? Añárattú ki gorá foribó? Nombor 1, añárattú gorá foribó de foóila cúrur ham. Yían ki? Ducmon ólore keéngorí dhor lagaiyum, ducmon ólore keéngorí mariyum, yían fikir añár matát táa foribó. Yían táka foredde óile, añárar ducmon ólor bútore dui kisímma ducmon asé. Ho kisímma ducmon? Ho kisímma ducmon? Dui kisímma ducmon. Uggúa ducmon Arkánor zominot, íba óilde Miyo Lainga. Miyo Lainga uggúa ducmon. Abar ar uggúa ducmon asé Miyo Laingattún aró boro, Mistor Iblis. Muallimul malaika, fírista ólor uddúa fonná foráiye de en mastor íte. Ettór uggúa mastor. Híte boro ducmon náki Miyo Lainga boro? Dhoóñr gorí hoó ze. Ó bái, hoi no fare. Cóitan boro ducmon náki Miyo Lainga boro ducmon? Cóitan boro ducmon. Cóitan boro ducmon de yíanor dolil edún asé yá. Boro kene? Aññí moksód yían no de, táile ikká no zai. Baiththá hotá, cóitan boro ducmon. Cóitanor ettór ducmon ar honókiye nái. Hé enodde óile Miyo Lainga zibá añárar boro ducmon, hítattún aró boro ducmon honnúa? Cóitan. Miyo Laingar bari hoçé? Bormat. Cóitainnar bari hoçé? Innal insana, inna shaitana min ahadikum majrad dam. Cóitan hoódde íba tuáñrar roge roge, roge roge duñre. Cóitan Mistor Iblis añárar roge roge, roge roge lou duñre de, lou duñre de, roge roge añárar bútore cóitan asé de óile, íba zodi boro ducmon óile, íte zodi dhake táke de óile, hítare mari no faille, honódin cóñço ducmon, zibá Miyo Lainga asé, tare mari faron sombob né? Dhoóñr gorí hoó. Kiyá, boro ducmon uggúa eçé fali, cóñço ducmon uggúare zodi maitto sai hoilé, cóñço íte mari no félaibo? Mari félaibo né? Hoódde no ze, añáttu ín zin no buzí aññí. Aññí cúde Mok siní de. E siní de, Mog bagi fiçiyum de, cúdu yián siní de. Aram óite fojor no, no foré. No foré, lami giyé maçot. Lami zar giyé de hoó de. Kiyólla lami zar giyé de, hoó de bazi no hoóis, yián bade ar honó ham nái. Itattú yián bade honó ham nái. Ek dinor mazé nomás hoó okto foroz? Fañs okto, fañssán foroz tui bad di. Foroz uanoré engorí dhor-dhorot de, ekkán foroz loi duwa di goijjó de. Onottú kintu yián foroz adai gorí bade, one zodi aññí hámaka yián goijjúm de, Mog bagi mariyúm de, en hoi zodi lamtiya bóli, hétte buzá zaito de, tuñí Allalla bóli laimmó de. Kiyá? Mumin dóra hade uddúa foran diyar bela. Mumin dóra hade kiyór bela? Foran diyar belat mumin dóra hade. Nomás foille foran zagói né? Ruza rakíle foran zagói? No za. Ruza rakíle iín Allalla goijjé de yián sobut óibo. Zakat diyé de iín Allalla diyé de sobut óibo. Ruza raikké de iín Allalla diyé de sobut óibo. Zodi báiya Allalla bóli foran di faredde óile, iín kessú no gorí, oçá hottú cúdu foran nan di faredde óile, buzá zar de iín Allalla dibolla laimmé de noó ni, tebeletor gaçot lagiyé né, betailla fori mori giyói, bade hoó de cóhid. Nahi hai. Fañs okto nomás, uggwá mujahidor ausaf, beggún rakí bade, lamedde óile, híba sóhi mujahid, híbar uore iman gotgora foribó, híbar imanor tottoza ówa foribó, híbar insaf kar ówa foribó, híbar fottek ham Allalla goredde en ówa foribó. Héndilla zodi ódde óile, olfo musolmane kafi óibo. Héndilla gorí toiyari loi, añára beggúnottún, incáallah, kaferor mukabela toiyari lowa foribó, incáallah. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Nare takbir! Allahu Akbar! Lillahi takbir! Allahu Akbar! Sabilullah, sabilullah! Al jihad, al jihad! Mujahidin Arkan! Zindabad, zindabad! Nare takbir! Loi no zano de hoda. Zaniba asé asé, incáallah. Ó decór mazé norom norom mati mati. Ó fut! Fuañ kuri aiccé mok, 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 mok aiyér mok. En hoilé kore nizam. Gura táite lodi gunniya felai de añáre. E nizam ói aiccílam to, etolla adot íba aijjó boi giyé de. No zani de hoda. En ói giyé de wa. Añí moksod ín no, direct moksod lami, somoi zaibi. Tóile añára beggúnottún sóhi mujahed boni, sóhi muhajer boni, sahaba wala zindigi, pakka iman wala boni de óile, hétte añárar uore sára zibonor mazé ekkán foroz táibo, yián óilde jihad. Ki had? Jihad. Manúic ókolottún thaimor uore hodin foroz óde asé, ar hodin bosóre bosóre foroz óde asé. Sóziya, fañs okto nomás, Islamor thúni fañs okto nomás, Islamor thúni kalima, Islamor thúni ruza, Islamor thúni zakat, Islamor thúni haj. Fañssán no ni? Ere jihad asé? No mator gó? Nai. Tui yián ekká hontú ainne moloi ókkole hontú hoó? Hoó de tóile hontú só. Nomás kalima hoó de yián loi, kalima hoó de yián sob somoi tákon nan foroz. Nomás hoó de yián dinor mazé fañsbar foroz. Zakat hoó de yián nesabor malik óile foroz. Thiañ foicá óile hétte hoj foroz. Abar ek bosóror mazé ek mac foroz ruza. Ína. Yar baade sára zibonor mazé, hayator mazé arekkán foroz ói zagói thaimor uore, ziyánor nam ki had? Jihad. Dhoóñr gorí hoó. Jihad. Yián thaimor uore foroz óde. Thaimor uore foroz óde. Hóde huzur, hoóñtte foroz, hoóñtte foroze ain, hoóñtte foroze kefaya, yián onoráre buzái di. Nombor 1. Foroze kefaya hare hoó? Zendilla niki onor jonaza. Jonazar nomás faijja thiyar uore foroz né? Foroz. Héçe zodi hoyek zone aiyóre fori fele, beggúnor fokkóttu adai ói giyói. Ibáre hoó de ki? Foroze kefaya. Olfo dhaáiye aiyóre adai gorí felaiyé, utará beggúnor torfóttu adai ói giyói. Beggúnor uore kintu foroz accíl. Beggúnor foroz yián hoyek zone aiyóre ki gorí felaiyé? Adai gorí felaiyé. Hoyek zone aiyóre adai goríbolla táadde óile eri, no táadde óile beggúnor uore foroz táai zaiboi. Jonazar nomásor dhikka ekkán foroz asé, yián óilde foroze kefaya. Foroze kefaya hoótte, foroze ain hoótte. Foroze kefaya hoódde honnúa, zibáre hoódde ekdami. Ruáingattú yián zanon zoruri hámaka. Foroze kefaya zibá hoór, íbar nam jihade ekdami. Hoó, yad gorí felo. Foroze kefaya ziyán hoór, foroze kefaya hoó de yíanoré jihade ekdami hoó. Jihade ekdami mani fúzi hoijja bazon. Fúzi hoijja hoóñtte bazaibo? Honó ekkán decór mazé musolman ar de kafer fúañti zodi bosobas gorédde óile, zindigi gorédde óile, fúañ hái hái Moge zindigi goré, beng hái hái Moge bosobas goré, musolmane nomaz fori fori, al gorí gorí bosobas goré, afosor mazé maramari, dóradóri, kilakili nái. Endilla uggwá bosobas gorédde ekkán dec, hé decor mazé musolman asé de híinottún kafer zin cída ói beng hái hái, fúañ hái hái solér, tarár hañsé zai tinnán hotá rakónnan, rakí baade céce zai, no manilé tarár loi jihad gorónnan foroze kefaya. Age hotá raká foribó tarár loi. Foila cúrur mazé tarár hañsé opcon raká foribó. Hoó foribó de, ó kafer ól, mokdum ól, tuáñrattú zodi dec yíanor mazé táa foredde óile, tuáñrattún kalima fora foribó. Ítara hoódde añára kalima no foijjúm, añára murti muziyúm de, kalima tolima hoódde forir. En hoódde óile, taráre hoó foribó de, thík asé, kalima sára tái faribá, kintu tuáñrattún tákile teks dita foribó, thiañ dita foribó. Kiyá? Dec yían musolmanor. Duniya yían banaiyé de musolmanolla. Musolmanor duniyait táa foredde óile kaferottú ki dita foribó? Teks dita foribó. Ehón Arkanor zominot Rohingya mozlum ólore hoóñtte 1442 or uddá age lóti isimbit dan di diyóre raikké de Rohingyare náki Mogore? Rohingyare raikké de. Tóile ítara hoódde ki, yían añár dec. E musolman, tuáñrattú táa foredde óile isimbit dan di di, teks di di tuáñrattú táa foribó. En hoi añáráre yá lóti buzá diyé duniya yían añárálla banaiyé de no buli. E óite. Aró ki ki? Mogottú faára asé né? Asé bálla? Mogottú faára yían asé. Militeri e dóri loi zai, gór bana dito de hín Mogore dito né? No dito. Tóile añáráre gulam hísabe estemal goijjé. Otoso niyom hondilla, ze decor mazé kafer ar de musolman ek sáte bosobas gorí, e decor mazé kaferore hoi raká foribó de kalima for, no de óile kalimar zagar mazé zodi kalima no foros, hétte tottú táa foredde óile teks di di tak, thiañ di tak. Toóu no manedde óile, yar baade endilla kafer ín loi mukabela gorónnan, tarár loi jihad gorónnan foroze kefaya. Kifaya? No mate. Foroze kefaya zibá hoóri boilde ekdami, fúzi maitto zon. Cíde ói fúañ hái boi táikke de ítarare fúzi maitto zaito hoódde bosóre ekbar óileyo foroz. Ére bútore musolmanor dhaái zodi uggúa sailé kafi ó ítaralla, héen ódde óile ítara zaiyóre tarár loi ek bosórot ekbar óileyo kaferor dilot dhor gola dibálla ekbar mukabela gorónnan foroz. Dolil, Sura Touba, 122 nombor ayat. وما كان المؤمنون لينفروا كافة. Allah hoódde mumin ólor bútore ek dhaái zodi zai tarár loi mukabela goré, ei tarare loi kafi ódde óile, arek dhaáiyottú zano foribó, beggúnor torfóttun foroz yián ada ói zaibo. Foroze kefaya ót faiyó né? Ela foroze ain hoótte óibo? Ze decor mazé musolman ar de kafer fúañti bosobas gorí, héçe zodi kaferor fokkottún zulum fa za, kafere foila zulum goijjé né no? No goré, tarfore yó foroz óiye. Ela zodi cíde ói boi táikke de, cíde ói fúañ hái hái boi roiyé de, e thaimot uddá zodi foroz ó, ítarar loi mukabela gorónnan foroze kefaya ó, fúzi hoijja bazónnan foroze kefaya ódde óile, tóile ítara zodi zulum goré, añárar maa boinaindóre rep goré, añárare baijja baijja zodi decóttu neela di féle, hétte tóile nofol óibo náki? Ki óibo? Nofol óibo no hoiba? Dore hoó de nofol óibo buli. Foroz óibo de yiánor dolil. Héne, eddurór mazé eñraiya kelani ki hoón? Ibáre hoó de jihade defai. Ziyán zulum goijjé yiánore defa gorónnan foroze ain. Hoó de zodi tará no fare, tarár loi mukabela gorí, musolman norom, ette keén óibo? Zodi kaferor loi mukabela gorí, ze decor mazé musolmanore zulum goijjé, hítara zodi mukabela gorí no fare, manúic zodi hom, soro saman zodi no táke, zendilla niki añára, en no nize, en óile tarar face fottí ziyán musolmanor dec asé, Atrafor mazé zin musolmanor dec asé, tarár uore yó ei musolman inor zulumor defa goron na, atrafor zin musolman asé inor uore yó foroz ói zagói. Añára zodi tarár loi mukabalar mazé ziti no fari, héndilla cókti zodi añárattú nái de óile, tóile atrafor zin musolman asé, Bangladec ar Hindustan, India, aró zeduggún ate face asé musolman ól, hín beggúnor uore ki ói zaibói? Foroz ói zaibói. Hóde ítara loi yó no fare. Ítara óile uddá, ítara loi yó mukabala gorí no fare, Bormar Mog loi. Tó keén goríbo? Tamam ummote muslima, Magrib óite Mocrik foijjonto zeduggún musolman asé, beggúnor uore Arkanor zominor mazé zulum goijjé de, ítarar loi mukabala goron nan, zulum inore defa goron nan foroz ói zaibói. Huzur, ín no gorí no faittó. Allaye Jibrailore di feçai, fagor kuna diyóre uldha dito ói zaito óito. Allattú añáráre ekka kettali engori tomacá óiye, añáráre kella engori ítarar loi mukabala goittó fare. Allattú pawar yián nái, fare de íba hon? Aró boro? Allaye to fare. Añáráre ekka de, basai de. Ela Allaye, yián Allar niyom man hoi der. Allah hoódde, Kuran aibar agottún nobi Muhammador agor zomanat, hé, zeduggún ummot ól guzoijjé, zodi hono zulum goijjé de óile, nobi ól loi mukabala goijjé de óile, hono koume zodi naformani goijjé de óile, ette ítarare Allah taala gozob di, guñça guñça dec, guñça guñça fara hótom gorí felaiyé, dóñsai mari felaiyé. No fela? Endilla beci koum ól asé. Kintu ummote Muhammadiyar zomanat ai, ette Allaye no loibo bodola. Allaye añárar uore di, añárar di, tarare azab dibo, yián óilde ummote Muhammadiyar uore niyom. Allah hoódde Kuranot, Sura Touba, 14 nombor ayat. Allah hoódde, tuáñrare di, tuáñrar átot di, يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم. Allah hoódde, tuáñrare tarar búttu modot gorí, tarare beizzoti gorí, tarare tuáñrar át diyóre sasti dibolla Allaye saádde. Allaye saádde añárare di ki dibo? Sasti dibo. Añárar mumenor forikká, añára zodi sasti dibolla saidde óile, yiánor mazé Allaye bocárot rakí, zaile cóhid, basi aile gazi, sekende sekende uggúa mujahedor fehena uddá ebadot. Fehena uddá ki ebadot? Ebadot. Endilla sóabor acá di, moille mottor jonnot, roktor fúça foribar fúañre fúañre, beggún zindigir guná maf, en hoódde endilla acá ín loi, uggúa zodi sóhi musolman ó, híba zodi iman wala pakka ó, hámaka yiánolla lamibo, lamedde óile hámaka uite mair háibo, ite moitto zaibo de, maitto zaibo de no, kiyá moille faida asé de. Moille faida asé de buli hoi, ze hono kiyó zodi moitto za mari fare, maitto zaile mari no fare. Moitto zaile ki fare? Mari fare. Moitto zaile mari fare. Maitto zaile ka? Mari no fare. Hono dino sombob no. Kiyá? Zedilla niki onorar elaka, báiye báiye hoijja diye miras loi. Uite sóñço báiyore zette zulum gorer, itara miras no der. Ite zodi hoó, "Ó bái, cúndor gorí dhaki, fuzzí ain, bou fuain beggúnore dhaki hoódde, tuáñra cúndor gorí táikko ni, tolowargán nelai de ni, bos mui ar ai farom né biccác nai ni, toratori di mui tarár aijja céc." En no hoó, mui ai farim né biccác nai ni, tuáñra ekka cúndor gorí táikko, eddur hoiyé de. Itarare céc en uddá no hoó. Ai farom né biccác nai, kintu tolowargán de. En hotá yián zodi itara fúne tin sair bái, zine zulum gorer, itara ki hoibo, "Ó bazi, ite miras uddá bák gorí diye de. Ite maitto aiyé de no. Ite moitto aiyé de, hámaka añára honor zor loi moribo." En hoi tara daibo né taibo? Bec óileyo daibo. Kiyá? Ite kiyólla zadde? Moitto zadde. Moitto zaile mari fare. Maitto zaile honodin mari no fare. Etolla moitto zaibolla zette musolman toiyar óibo, hette kafer ól hámaka sasti háibo, Allattú monca óiye de yián. Tóile buzáito saidde, Allah pak Robbul Alamine añárar di tarare azab dito sar, hén óile añárar uore foroz gorí di, Allah abbar mumenore basai goitto sar. Jihad hoódde yián, foroz de yiánor beci beci dolil ól asé. Beci beci dolil ól asé de, er bútore onorare sura sura dahái, sura sura age. Kuranor modde 82 óite 83 otóba 85 foijjonto zagar mazé cúdu namazor hókum asé de. Aqimus salah, aqimus salah, namaz kayem goró, hén asé de. Kintu Kuranor bútore 500-or uore jihador ayat asé. Kiyór ayat asé ze? 500 beci né 85 beci? 500 beci. Tóile edún ayat, iínoré zodi honikka inkar goré, manúic íba kafer. Namazor inkar gorír na kafer, ruzar inkar gorír na kafer, zakat, hoj, 500 uní hoiyé de iínor inkar goríya kafer, iín zeén inkar goríya kafer, tóile jihador munker ó kafer. Zodi honikkiye jihad nái, jihador zodi honikkiye inkar goré de óile, jihador sombonde honikkiye zodi na hoiyóre inkar goré de óile, íte tóile 500 ayatoré, 500or uottún aró bec ayatoré inkar goijjé, ítar holla foila cúru lonnán wajib. Incaallah, añára loiyó dahái, incaallah. Fariyum né incaallah? Toiyari loi faijjum né incaallah? Mone rakíba. Jihador munker kafer. Kiyá? Iín óilde Kiristan ólor matá thonthona de cobdo íba jihad. Añáre beci maincé mana goijjé, hoóde, "Huzur, jihad cobdo íba no hoiyó na, ketal hoiyó na." Añí bóle ketal hoitam. Afsos. Ketal cobdo bair goríbar nái. Ketal mani óde de surot uçé. Ketal Kuranor mazé asé. Kuranor mazé cobdo zikir goijjé de ketal. Jihad zikir goijjé de no, ketal zikir goijjé de Kuran. Tóile ketal ar de jihad ki? Hotá no buzó ze? E Kuranor sura sura, ayate ayate no cúdu, sura sura jihador hon thokke. Sóziya, sura Bakara, sura Maida, sura Ale Imran, sura Nesa, sura Ahzab, gura ek ruku, ek rukuttún aró beci, sura Fatah, hé, sura Mumtahina, sura Hadid, sura Hashar, Suratus Saf, sura Adiyat, sura Fatah, sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital, in beggún jihador uore sura. Eduggún surar bútore uggwá uggwá sura jihador hon thokke. E musolman, edún surar bútore zodi jihador hon thokke de óile, musolmanottún hámaka hon thokka foribo. Incaallah, añára ekdin na ekdin hon thokkai dahái, incaallah. Naraye takbir! Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahidin Arakan! Zindabad, zindabad! Ulamaye Arakan! Zindabad, zindabad! Naraye takbir! Allahu Akbar kabira. Tóile suraye suraye thopker de hín to dekí. En hono hadisor kitab nai, en hono fekar kitab nai. Hadisor kitab, házar házar hadisor kitab. Uggwá hadisor kitab udda jihador bohos nai, en hono hadisor kitab nai. Zodi táke de óile, hono ulamattú fusár gorí fariba. Uggwá hadisor kitab en asé né ya jihador bohos nai de endilla? Buhári Córif, Buhári Córifor ekdom las, Buhári awalor ekdom las, Kitabul Jihad. Buhári Sanir ekdom cúru, cúru óite loi gura oddok foijjonto Kitabul Magazi. Rosul sallallahu alaihi wasallame hodún gozuwa goijjé, hín beggúnor bohos. Fottek fekar kitabot udda cóhidor janaza hondilla foribo, cóhidor dofon kofon hondilla dibo, gonimotor hondilla mal hisab goribo, gonimotor malor mosola hondilla, hín fottek fekar kitabot furaiya, hadisor kitabot furaiya, endilla hono hadisor kitab nai, zinor maze Kitabul Jihad nai. Zodi jihador bohos nai de óile hadis iba kobul o nai. Kobul nai, iba kobul gora no zaibo. Kiya? Islamor bidanor bútore jihad foroz de, yián zodi no táke de óile, yián ar kobul o gora no zaibo. Inde one ayate ayate, hadise hadise, hadisor kitabe kitabe, fekar kitabe kitabe, in foilaiya faiyon de. Ela yo. One sura sura ki asé, e sombonde añí onorare hoggwá sura pec gorí, gono gono gorí. Ar somoi céc ói zaibo de tolla. Allahu Akbar kabira. Ene niyom ar kaida hísabe ar 10 minit asé de. Tarfore onora noiya hísabe uggwá bonus nai ne? Kintu ar waz cúru óiye de aiya. Onorar samne ayat foijjilam de añí, Sura Bakara 216 nombor ayat. E ayator maze foroz de yiánor hotá hoó. Yá tóile cúru ya, foijjilam de ín loi cúru. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum. Allah hoódde tuáñrar uore foroz gora giyé, tuáñrar uore foroz gora giyé. Kiyóre? Kutiba alaikumul qital. Tuáñrar uore jihad foroz. Foroz gora giyé tuáñrar uore, wa huwa kurhun lakum. Kintu ze jihadore tuáñra nafosondo goró, maramarire honikka fosondo goré né? Jihad hoddé yiánore nafosondo goró. Allah hoódde, "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Ziyánore tuñí nafosóndo goró, yían kintu tuáñlla beci bálai ókkol ere bútore asé. Nafosóndo goródde yíanot tuáñlla beci bálai asé. Abar hoódde, "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Ziyánore tuñí fosóndo gorór, honnán fosóndo gorór? Sóorit zaiyum, gusól goijjum, gúm zaiyum, bou fuain loi kélaiyum, maze maze Koksabazar biksot duñriyum, yar baade faille góror maze TV wagaira golai, góror maze bol kéla deháiyum, faille maze maze kettali goijjum, yían óilde fosóndo. Allah hoódde, "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Ziyánore tuñí muhábbot gorór, yíanor maze tuáñlla beci burai ókkol asé. Hoódde añí bála honnán, bura honnán fáisala goríbolla añí así to, añáttu akol asé to. Allah hoódde, "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Tuáñlla bála honnán, bura honnán, yían tuñí zano de no, hone zane de? Aró boro, hone zane de? Allaye zane de. Yían fáisala tuñí kiyá goríba? Tuáñr hono hók nai yían goríba, Allaye zane de. Allahu Akbar. Tóile ayat ibáye foroz hoór né ze? Namater foroz hoór. Yar fore aró uggwá ayat. Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Eto mazé Allah hoór, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Añáráre zulum gorá giyé né? Namate. Dhoóñr gorí hoó. Añáráre zulum gorá giyé. Zulum gorá giyé de ítaralla ayat ibá nazil ódde. "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Allah hoódde ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Hontaralla, zaráre niki zulum gorá giyé, zulumor bodola loibar ejazot diya giyé. Tóile buzá zadde yar age jihad foroz no accíl, sáhaba ókkole beci fiça háiye, nobittún ejazot sá, nobi hoódde na, na, dibar nái. Sura Nesa, 77 nombor ayat, lamba ayat, ibá buzáibolla moksod no de. Etolla age jihad foroz no accíl de ayat ibá. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Ayat to fori di de ze homas ko. Ayat ibar tofsir goille gura somoi ere zaibi. Hétolla ayator forziyottán buzaito saidde, hétolla yián buzaito saidde añára. Cánti faiyé ar sáhaba ókkolor bútore en hoiyé de asé. Hoódde yiáne faiyé de jihad. Foila kintu ejazot sár, beci zulum hádde thaimot. Yá zeéñtte cánti fai felaiyé, Modinar manúic ókkole, ansar ókkole, gór di, bari di, duwa bou táile uggwá sári felai, hijrot goijjé de ibáre biya gorá di, hédun bálai gorí baade, zulum zeéñtte foóra giyói, فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله. Allare dhoora fore de, yáttun aró beci dhoorar kafer ókkolore. Cánti fai felaiyé de, zulum foóra giyói de. Ayat iín tóile Rohingyalla nazil óiye de no niki? Hoón asé? E ayator mazé ki hoór? Ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Hontarare? بأنهم ظلموا. Ó zulum háiya mozlum, tuáñralla ejazot diya giyé. Tuáñra nizor zulumor bodola zai, zai zaiyóre logói, tuáñra, tuáñrar Arkan tuáñra logói. Hoódde huzur, enten hoi zulum tulum gorá giyé buli hoilam adi. Allah añáráre mari félaibolla tomacá goródde né? Allah fáñti hoór, وإن الله على نصرهم لقدير. Allah e zulumor bodola logo buli hoi, lamadi baade sai táibo en no buzis. Allah pake modot gorónor mazé yó kudurot raké. Mozlume bodola loito giyé de ítarare modot goríbolla kudurot raké de hone? Allah. Allah ye modot raké. Allah hoódde lam en goille lami zaiboi to, ene modot goríbar zodi añí acá di, hámaká lamibo. Tóile modotor modot, modotor acá Allah pake dilam añí. Aiyó. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ayat to buijjó. Añáráre borabor húb húb endilla ya. الذين أخرجوا من ديارهم. E ketalor, jihador forziyot ejazot diya giyé de ó maincóre, zarare niki tarare, zarare niki nizor nizor góttu baijja baijja bair gorí diye. والذين أخرجوا من ديارهم. Nizor nizor góttu bair gorí diyé né añáráre hoó sai? Allaye hoódde zará niki góttu bair gorí diyé, decóttu bair gorí diyé, tarár uore ezazot diya giyé, hítara zulum gora giyé de, hítarar zulumor bodola loibar ezazot diya giyé. Toi neelai kiyá diyé? بغير حق. Ebbe nahok. Sun sun bair gorí diyé de. Hóde honnán, kosúri honnán, إلا أن يقولوا ربنا الله. Cúdu ekkán kosúri, tará hoiyé de añárar Rob Allah. Yián mani tará mumin, imandar de yiánolla taráre nizor nizor góttu zulum gorí bair gorí diya giyé de, taráre ezazot diya giyé. Ayat hoó faiyó ya? Duwa. Isab nai de. Sura Bakara 216, Suratul Hajj 40, 39 nombor ayat. Duwa gelo. Yar fore ar uggwá ayat fúno. Suratul Bakara 244 nombor ayat. وقاتلوا في سبيل الله. Allah hoódde Allar rastar maze jihad goró, lamo, lamo. Lamo hoilé mottor lami giyó goi. Monot raikkó, ene hé durot lamo hoiyé mottor amburi lamile no óibo. Yián monot raikkó, واعلموا أن الله سميع عليم. Lamo hoiyé mottor lami giyó goi. Yiáno monot rakíba, laimmo de yián. Kiyólla laimmo yián zane hone? Yián Allaye hoódde de. Allah hoódde lamo hoiyé mottor laimmo ri. واعلموا, monot rac, monot rac, أن الله سميع عليم. Laimmo de yián tabletor kathot lagi hoódde na naki Mog bagir loi mukabela goitto giyódde? Naki tore uggwá mujahed hoibolla, bahadur hoibolla giyódde? Yián hone zane? Duanot aiyóre gal marodde, "Ó bái, añí engori maijjí de, engori maijjí de, añí endilla accílam de, añí folona, añí dosona." Iín hoiyóre gal marodde, iín hone fúne? سميع عليم. Allaye hoódde iín fúner ó, ene no hoi nizamot laimmok goi de yián maincé no zane ri, zane hone? Tóile dil saf gorí lama foribó, lamile yó. Yián buzáito saádde. Ayat hoó óiye ya? Iín hísab óile raikkó. 4 nombor, Sura Bakara, 291 nombor ayat. E ayator maze Allah hoór, وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Iín beggún forziyator ayat. Allaye foroz gorí diyé de, lam, lam, lam hoódde cúdu. Ayat iínor dhak dedde. Onoráre to foila sura guna guna dahái di félai. Ya ayat, ayate ki hoór, hoggwá ayat dahái didde. وقتلوهم, tarare kotol gor, kotol gor. حيث ثقفتموهم, zeçé fos tarare kotol goribi, kotol goribi, kotol goriba. وقتلوهم حيث ثقفتموهم, zeçé fabi eçé kotol goribi. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. Tarare baijja baijja engori bair gori dibi, zengori tuáñrare bair gori diye. Direct ayator mani zendilla endilla hoi dise. Tuáñrare zendilla bair gori diye, hengori tuáñra yó bair gori dibo. Hen óile Allar hukum mane no mate. Añí edún sillai fari one, ói no, ká honi baitta. En óile añí kengori onore waz gori fari? Allahu Akbar. Ayat hoó bái ó? Sairgwá. 5 nomborot areggwá ayat. Sura Bakara 193 nombor ayat. Allah hoódde, وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله. Allah hoódde, kafer loiyóre mukatela gor, kafer loi jihad gor. Hotodin goriba? Zetodin foijjonto fetna baki táke, Mog dhum kafer maramari dóradóri, zulum ottacari zetodin man bondo no ó, totodin man ó mumin, tuáñttun lagi táka foribo zulumor mukabela loi. Lagi táka foribo. Kiyá hoóde engori kiyá lagi táka fore? Yián hoóde, Mog tái no fare niki? Tóka na de. En hoódde ri one. Allah hoódde no, ويكون الدين لله. Din har? Din har? Duniya yiánor maze táibo de cúdu Allar din. Allar din nan baki táibo de. Allaye banaiye de duniya yián musolman olla. Duniya yián halla banaiye? Dóñr gori hoó. Musolman olla banaiye de duniya. Onore mesal dile buzi faiba. 10-12 din, 20 din hosto gori, mehénnot gori, en gori, gór ekkán baindó de, ín goru baindíbolla naki manúic táibolla? Dóñr gori hoó ze. Manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé manúic táibolla edún mehénnot gorí baindé, kintu gór yiánor mazé ondur tane, mato dhoóñr gorí, teilla sura, tuttui, aró hodún jinis no táke né eçé? Edún ínolla hono baindé né? No baindé. Manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé ondur, teilla sura, bilai, beggún táke. Táke de hín keéngorí táke? Onduror gatót góli táke, ar gole ar gole táke. Manúic zodi, malik zodi, góror zimmadar, góror ziba malik asé manúic, íba zodi seton táke, honodin ondur montú aiyé né? Aiyé holla? No aiyé, ítara gatót táa de. Íte yián uddá buzé, ondur uddá buzé de. Gór yián baindé de añálla no, manúic táibolla baindé de gór. Gór yiánor mazé añí gat gorí sur gorí táki de. Yián to hono añár gór no. Añí malik seton táite neeli de óile, hámaká añáre furonor dhaggor bari mari mari félaibo. Hone buzé de yián? Ondure. Teilla sura yián buzé, etolla luhai zagói, montú no foré. Hotte neele zeéñtte niki góror girós cúndor gorí gúm zai félaibo, mocúri zeéñtte thaki félaibo, góror bútore gúm zaibo, horot horot thanibo, hétte teilla sura, ondur, bilai, hín beggún atai atai mocúrir settu settu góli baade malikor fit baibo. Baane fit? Hotte baade fit? Malik gúm gile, lait nifai dile, lait nifai dile malik zodi gúm za, góli baade mocúrir bútore góli malikor fit ba. Musolman Allah banaiyé de duniya. Musolman yián táibo de duniyar mazé musolman. Musolman Allah banaiyé de duniyar. Malik óiye de musolman. Musolman zette musolman táibo de duniyar mazé. Kiristan, Yohudi, Mokdum, iín táibo de ondur adde teilla surar moto. Ítara táibo de endilla góror mazé táikke fán, asolor mazé taralla baindé de no. Tara zeén táke, duniya yián baindé de musolmanolla, tara táibo de ondur bilair moto, teilla surar moto. Etolla ítara gañtottú de neeli no fora foitto. Te neeler ká, malik zette gúm zai félaiye, musolman zette norom ói giyói. Hé, eçé hottún Kuranor lait, hadisor lait, Kuran hadisor lait zette nifai félaiye, Kuran hadisor amol zette bad di félaiye, musolman zette, malik zette gúm zai félaiye, Yohudi, Kiristan, kafer ól, hín beggún ai, musolmanor góre góre, mocúrir bútore góli fit ba, fán fit ba cúru goijje. Kiyá malik ki óiye de? Gúm giyé de. Etolla fit ba de. Musolmanottún ehón ei inore zodi onor góror mazé ondur adde teilla sura bilai, onor mocúrir bútore góli ore zodi urut urut duñre nogor matá hái fela. Ette ene, one en hoi fariban niya? Ó ondur sar, aiyó goilló bála óiye, añár dhákottú gúm zai fariba niki? Hoibo né hono? Keén goribo? Bouwore hoibo de, "Ei Hasina bi, hoçé tui toratori uth. Eçé haf goillé bála lager beçi." Toratori tuli baade lait dhora né? Naki andarot mare de? Lait dhorai baade toratori lo, furun zuwa loile lo, dogan loile lo, ar noile furonor dhaggua loile lo, toratori ibare mara forer buli hoi lait dhorai, mocúrir bútore táite fakkarai fakkarai baijjai baijjai mari fele né? Mari fele to. Ar zodi ite to eçé marile leder feder ói zaibo, ente laile mocúri algai dóri óile bair gorí di. Zagói, homas kom. Naki dhákottú gúm niyai raké? No raibo honodino. E malike otfai félaiye de óile, toratori age lait dhoraibo. Baade fúañti fúañti hátiyar átot loibo, baade dóri kuttuloti baijja baijja, ondur adde teilla sura bair gorí dibo, fit baad de entún bair gorí dibo. En noni, musolmanottúno, kafer mucrik ókkole ze añárar fit bar, añárar gór óille gai, góre góre ai ai ore fit bar gai, kafer Yohudi Kiristan ókkole decóttu udda bair gorí diye, héen gorí zodi fit bar de óile, duniya yián bainde de zodi musolmanolla óile, e musolmane Kuran hadisor laitore nifai di félaiye de tolla, fit zehón bar, añára goille de yián zette óto fai, toratori moloi ókkolore dhaki, ulama ókkolore samne raki, Kuran hadisor lait dhorai di, laçi hátiyar loi, toi baade añárattún odode lami, ondur adde teilla sura zen mocúrittú baijja baijja neela, musolmanottún engori baijja baijja neela foribo, incaallah. Fariyum de incaallah neelai? Fariyum de incaallah? Incaallah no hoódde kobul ói zaibo buli dhorar de Allah. Astagfirullah. Bair gorí diya foribó. Héndilla bair goríbolla Kuran hadisor lait dóra foribó né? Uite undura de teila sura nela beccór mazé lait sára faijje né? No fare. Añárattúno lait dórai, Kuran hadisor lait dórai ere nela foribó. Farim de incállah? Tóile yar fore ayatoré dhaccílam dua. Hoó faile ayat? Fañs. Yar fore 6 nombor. Sura Touba, 36 nombor ayat. Allah hoódde, "وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة." Allah hoódde, kafer mucrik Mogor fuain zeéngorí goijjár, maçor mazé goijjár, borabor furafuri musolmanor fua, tottún endilla gorí goijjá foribó. Íte zeén furafuri mehénnot goré, tottún furafuri mehénnot gorá foribó, gor gorá foribó, Allah hoódde. Allar hukum. Elaiyó. Mehénnot goródde óile monot rakís, kafer mucrik Yahudi Kiristan zibá laimmé, íte agura fúnda laimmé de, íte beng hoiya, íte cúor hoiya, ítar fúañti Allah asé né? Allah hoódde, toré añí ítara zeén lame, toré yó lama di, sai táikkum buli no tharis. واعلموا أن الله مع المتقين. Allah hoódde, tui zodi tará zeén kucíc gorér, engorí zodi tuiyó kucíc gorós, tuáñra musolmane kucíc goródde óile, tuáñrar fúañti Allah hoódde añí tákiyum, monot rakís, zodi tuáñra muttaki ódde óile. Solar surat de zenakur betari sur óile no. Ki óile? Amatuwa. واعلموا أن الله مع المتقين. Muttaki ówa foribó. Parhezgar ówa foribó. Fañs wokto namazi wala ówa foribó. Toi baade lamile ítara zeén kucíc goré, ítara yó kucíc goródde óile háribo. Ar hotágin buzái faijjí to? Elaiyó. Ar uggwá ayat. Sura Anfal, 65 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoódde, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Allah formadde, ó nobi, ó nobi, mumin ólore, onek zeduggún mumin ól asé tarare jihador torgib do, jihador fozilot buzo, jihad ki jinis buzai do. حرض المؤمنين, mumin ólore tuñí torgib do jihador sombonde, على القتال. Ketal ki jinis tuñí buzai do. Hoódde buzai dile, mumin ore zodi fam dile, Allah tuáñrar fúañti asé, fáça bac loi lamboi, en hoi lama dile lami zaiboi, ette ken óibo? Sual uggwá aiyér dua, iyanor juab Allah ayat ibá diyé de. Ki hoór? وإن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Allah hoódde, ó mor nobi, tuñí zodi tarare torgib do, torgib dile ítara torgib loi, fáça bac loi zodi lami zagói de óile matro 20 zon. Hozon? وآخر دعوانا, taim céc ói giyé, ambulans di di. Hozon? Aró boro. 20 zon zodi lami zargói de óile, وإن يكن منكم 20 صابرون. Zodi tuáñrar bútottún matro 20 zon moidanor mazé estekamot tákoinna, otol tákoinna, mukabelar mazé dhothi tákoinna, héndilla zodi matro 20 zon zodi zadde óile, يغلبوا 200, 200 kaferor mukabelat 20 zonore Allah pake zitaibo. Aró boro alhamdulillah. 20 zonore Allah zitaibo. Allahu Akbar. Hoódde huzur, 100 tóriqa. وإن يكن منكم 100, zodi estekamot tákoinna muttaki porhezgar matro zodi 100, وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. 100 de óile, hétte Allah pake 1000 kaferor mukabelat Allah pake 100 zonore zitaibo. 1000or mukabelat 100ore zitaibo. In muttaki óile naki sola sur óile? Aró boro. Muttaki, muttaki ówa foribo. Hoódde endilla fare niki huzur? 100 manúic loi abar 1000. Keén faribo ene? En fare niki? Fare ne no fare, yián Allaye bout buzai diye de asé. Buzai diye de asé de ín lo. Sura Bakara 249 nombor ayat. Allah hoór, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Beci beci dháiyol asé, Allah pake beci beci dháiyore hom hom ek mut musolman, kafer powerful, takot ola, tarar mukabelar mazé Allah pake zitai dahaiye. Ek jomat no, endilla beci jomat asé. Onora uggwá gozuwa sino né, foila Islamor cúrur gozuwa honnúa? Gozuwaye Bodor. Ki dor? Dhoóñr gorí hoó, ki dor? Gozuwaye Bodor. E Gozuwaye Bodorot accíl de matro 313 zon. Ruza loi, buk loi, hé, accíl de matro 313 zon, hé, accíl de matro duwa gura, anctowan tolowar, sówan zera. Beci no nize Allah dile sama? 313 zonottú duwa gura beci niki? Anctowan tolowar óile beci niki? No, 313 zon, ora hottú asé de házar, ítarattún soro saman furaiya, tara ruza yó no. E héndilla powerful kaferor mukabalat Allah pake zitaiye de Gozuwaye Bodoror 313 zonore. Hítarattún soro saman bec accíl de naki imanor power? Ki accíl de bazi? Imanor power. Ar kessú no. Imanor power gán loi matro 313 zonore házaror mukabalat zitaiye. Zitaiye de, zara zitaiye, zarare zitaiye, tara imandar accíl de ne, muttaki accíl de ne, naki sola sur accíl de? Muttaki accíl de. Muttaki, muttaki ówa foribó. Zodi héndilla muttaki ódde óile 313 zonore Allaye zitaibo. Tóile 313 zonore zitaiye de, hítarare zitaiye de ere bútore Gozuwaye Bodorot 14 zon cóhid óiye. Hozon? 14 zon cóhid óiye. Héçe só ar de ancto óiye 14 no ni? Só zon muhajer, mani Rohingya, Rohingya óiye de só zon cóhid óiye de ere bútore. Ar ancto zon hestaniyo Ansar, Bangali. Tóile buzá zar de, cúdu Mokkar kafer ókkole jihad goijjé de no, Mokkar kafer, Mokkar zin musolman asé, Mokkar musolman hoite kafer ói zar goi de bosta ibá dekí. Sógoi nela matá hondilla ói zagói. Afsos, ki hoiyé de fora ki? E Mokkar musolman zara asé, tarar bútore cúdu ítara musolmanottún foros accíl de no. Modinar zin musolman accíl, tara yó de moidanor mazé lami Allar rastar mazé jihad goijjé ne no gore? Gozuwaye Bodoror mazé cóhid óiye de ere hestaniyo Modinabaci beci ne naki Mokkabaci beci? Modinabaci beci. Hestaniyo beci. Tóile cúdu añárar uore foros de no, tamam musolmanor uore foros. Monot táibo incállah. Tóile endilla modot goijjé de, Gozuwaye Bodorot modot gorí baade. Añí baade bole, zar zar bode tete, hoda bazi añí engori maijjí di, ar zone hoda añí engori maijjí di. Ó Allah, zar zar bode tete. Allah hoó de, "Ín itará maijjé fán goródde no niya. Hone maijjé de kañí buzá di." En hoi Allah ayat nazel gorí di. Sura Anfal, 17 nombor ayat. Allah ayat nazel gorí di hoó de, onora diyan lori giyó. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Allah hoó de, "Ó sahabaye keram ól, tuáñra maijjó de, zin tuáñra maijjó hoór, asolor mazé ín tuáñra maijjó de no, ولكن الله قتلهم." Kotol goijjé de asolor mazé hone? Maksod óiye de. Hone maijjé de asole? Nobire hoó de, "وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى." Ó nobi, tuñí ek muth balu loi, ek muth honkor loi maijjó de kaferor mukot, 1000or mukor mazé ekku fuañti foron nan sombob ne? No. Ó nobi, tuñí maijjó de no. Asolor mazé tuáñr marar fuañti har mair asé? Allar mair asé. Musolmanor marar fuañti, hámaka har mair asé fuañti? Allaye hoó de yián, "ما رميت إذ رميت" گفته حق، کار ما بر کارها دارد صبا. Allar modot táibo de muttaqir fuañti. Gozuwaye Bodorot modot goijjé de keén keén gorí, e sombonde hodin ayat asé. Sura Anfal, 9 nombor ayat, 1000 firista di modot goijjé Allaye hoór. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. Ó nobi, zeéñtte niki tuñí dua gorór, keén hoór? Ó Allah, 313 wa sahaba, ín zodi mori zagói de óile musolman de furai zaibo falla. En hoiyóre Allar hañsé dua goijjé ra, Allaye dua kobul gorí 1000 firista di Allah pake modot goijjé. Hodún di? Alhamdulillah, hoilla binna hoilla bul lage niki? Hái, hái, hái. Hodún di ze? Aró boro? 1000. Ar ek ayator mazé hoór 3000. Sura Ale Imran, 125 nombor ayat. Ayator mazé Allah hoór de, إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم بثلاثة آلاف من الملائكة منزلين. Zehón sahabaye keram ókkole 1000 firistaye ki óibo, héndilla ekkán dile dile ocánti aibo buli, Allah pake abbar asmanottún nazel gorí diye 3000 firista. Hodún ze? 3000. Ar ek ayator maze 4000, 5000. Kintu 5000 dite corto asé diyan. Ín manibolla toiyar de hon tará sai, ar tuli dehái, Allah dehái. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah añáráre din, corto din iyanore fura goríbolla toufik nosib formok. Ela so, corto din iyan so. Sura Al Imran, 124 nombor ayat. بلى إن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah hoódde, zodi musolman ókkole sobor gorédde óile, بلى إن تصبروا وتتقوا, musolman zodi muttaki ódde óile, musolmane zodi sobor gorédde óile, yián to sobor mani maramari no don. Ze hono guná hamottú sobor gore, maramarittú sobor gore, zodi musolman sobor gore ódde óile, muttaki ódde óile, howan hoiye diyan. E din iyan corto zodi táke, hétte Allah pake بخمسة آلاف من الملائكة مسومين. Allah pake dres finda musawwimin, dres finda, mujahedor fucak finda, endilla 5000 firista di modot goribo, alhamdulillah. Modot gori Allah no fare? Hedun kandi feçai Allah uggwá di feçaite to kafi ói zaito. Yián óilde manúc ólor niyom buzi, manúc ólor mone mone uggwá firista ki óibo, en hoi ekkán dilot aibo buli Allah pake 1000, 3000, 5000 or nam dóri kúci diye. Awaz aito de bole, cúdu firista haitto de, inor awaz aito de. 70 zon dóri ani Baitullar feliyarot bandi diye hakku tarare. Allahu Akbar, ki imanor pawar. نہیں تھے 313 بشر ذوقِ شہادت میں، خدا کے نام پر نکلے محمد کی قیادت میں۔ نہ تیغ و تیر پر تکیہ، نہ خنجر پر، نہ بھالے پر، بھروسہ تھا تو ایک سادہ سکھ علی کملی والے پر۔ جہادِ بدر کا دن عزت و اکرام کا دن تھا، اطاعت کا ثمر تھا، ضبط کے انعام کا دن تھا۔ معہدِ عشق کا وہ کتنا حیرت خیز منظر تھا، ہزاروں کی مقابل 313 کا لشکر تھا۔ شواہد میرے دعوے کے ہیں ارشاداتِ قرآنی، کہ فتحِ بدر ایک آیت ہے من آیاتِ ربانی۔ Gozwaye Bodoror modotolla matro uggwá ayate kafi, edún no dóraibó. Honnúa ibá, ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة. Uggwá ayat cúdu. Ibáye kafi goba. Goba ibáye kafi. Allaye modot goijjé de yiánot. No báiyain, jihador ayator, forziyotor ayat zodi e óite 500 ayat zodi boyan gore, no furaibo. Hedún ayat añára beggúnore inkar kene goríyum? Hámaka añárattún namazor face face, ruzar face face, kalimar face face hámaka jihad zoruri. Zetúnor maze jihad zoruri ói zaiboi, hetúnor maze yiánor fikir foila cúru raká foribo. Fariyum to incállah? Fariyum to incállah? Nofs hoddé ibare mari, agottú añáttu cóitan hoddé ibare mari, yar bade añáttu miyan lainga cóñço ducmonor maze takot aibo. Ei hísabe añára beggúnottún jihador mouzu yián rakíte rakíte, fúañti fúañti, fúañti fúañti rakí, namazor pabondi, zakator pabondi, tokowa de soboror pabondi, kafere dóra de ettefakir pabondi, kafere dóra de tradingor bebosta, kafere dóra de tiya foicá zoma gorar bebosta, cúdu ettefaki deháiye de. Eriya filot uggwá sair bái dol óiye de uggwá cómoi no aiccí, matro uggwá uggwá naraye tokbiror awaz fúinne de, tittira háippe de. News ot no fúnone, tittira háippe de, suzun dóra de ítara. Beiman to, beiman beci dóra. Hétolla añárar ettefakiyot ar añárar torof, iín zodi deké de óile otometik dóraibo. Añárattú iín beggúnottú hásil gora foribo. Allah pake añára beggúnore ei Yíanor toiyari loi, jihador mozur uore hotábattára fúni, hín beggúnore amol goríbolla, beggúnore toufik nosib formá. Amin.